Bukajan Karbi Club ningkan phokep ke chok ke talon pon Lason si busik ni phaing koira ke thom ningkan surihini ra ing koira pli bhom kru arni Lakhain koira si Borjan constituency ke parlo Bukajan town adung het rongkang thera rongalong Bukajan Karbi Club ningkan phokep ke chok ser talin karcho ajai me ke paman pon Lapen labang so ajai me karcho ponji aphan pini lapen penap nini apharmansi program committee tumpen pathik ponlo Lapen pini kecheng CR ni lake Karbi Club anthem alun lun ponsi labang so ser talin karcho ajai mek abang ingpu ponlo lapen aduntu Karbi Club president secretary banghini arideng pen lama aplexitami ingthor ponlo lapen aduntu Dr. Numal Momin deputy speaker Assam legislative assembly arideng pen sitami ningkan phokep kechok anong e ingpu ponlo Lapen Karbi Club amahang ke thek laki ingkoira ke thom Krisir kebra Troxy kebra pli pusi nang pachini donlo Lapen pini labang so ajai me ke chengpen ki jot anmai chipahem phulake reception committee a president barem ingti lapen sarlong kiri ingti Karbi Club secretary Lapenan parta abari mate Bukajan Karbi Club founder Ramchandra ingti president lapen Dunmai Phu Amar Singh ingti lapen dihin rembang bapurambe alang litum pena joksi cingki cethan cimom pensi Bukajan town adung herapot rong rob lapen jutang anathu sitami ke paprang dunang ji lapupen ajok Bukajan Karbi Club sengponlo Lapen bang bom si pining anki ningkan phokep nang choksi sertalin karcho ajai me ke paman ponji aphan local em surya rongphar ICRN culture lapen club president secretary ke thekiding rong isi kadu kabechi don sarpensi labang so ajai mek paman ponlo lapen pini apharman aphan lake lo charli klim somaratuma phan art competition lapen ke sangkang rap kachepate nimarli tumpen anparta khela dula sitame paman ponji puta nang pachini don Lapen pinap apharman aphan chief guest kachopapon KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang Borjan EM Surya Rongphar Mukut Mohanta Bukajan lapen anparta MEC Kadam Terangpi Sarupathar lapen aduntu ajolunkan amalen along kachopapon lunsepo binong timong rokrak lapen lunsepi nitu timong pi atum sitami nang chitong dunji puta nang pachini don Bukajan pen Birenteron Public TV Karbi Anglong Karbi Anglong বাকী ৰাইজক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু সেইসকল শ্বহীদক শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জ্ঞাপন কৰিছোঁ স্বাৰ্থত গান আহুতি দিলে বা যিসকল কাম কৰি আমাক আজি খুব সুন্দৰ কথা কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নয়নৰ কাৰণে সুন্দৰভাৱে কাম কৰি আছে অসম চৰকাৰ কাৰ্বি আংলং অঞ্চলৰ যুটীয়াভাৱে প্ৰচেষ্টাত কাৰ্বি আংলং উন্নয়নৰ দিশত আগবাঢ়িছে আমি অত্যন্ত সুখী আৰু আজি আটাইতকৈ আৰু সুন্দৰ কথা যে বোকাজানৰ কাৰ্বি ক্লাব 50 বছৰ সম্পূৰ্ণ হৈছে গল্ডেন জুবলি তাত আহি মই খুব আনন্দিত আৰু 50 বছৰে ক্লাবখনৰ খুব বেছি এটা প্ৰগ্ৰেছ হোৱা নাই সেইকাৰণে মই চাই বৰ সন্তুষ্টি লগা নাই সেইকাৰণে মই কৈছোঁ অহা 2 বছৰৰ ভিতৰত সুন্দৰভাৱে কাৰ্বি ক্লাবৰ মাটি আছে তাত চাৰিবাৰ এটা বাউণ্ডেৰী ৱাল মই চেংচন কৰিম আৰু এই 2 বছৰৰ ভিতৰতে আমি এই বাউণ্ডেৰী ৱালটো সম্পূৰ্ণ কৰিম আৰু যিবিলাক ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰৰ কাৰণে কাৰ্বি ক্লাবৰ প্ৰেচিডেণ্ট মেম্বাৰৰ লগত কথা পাতি তেনেকুৱা ডেভেলপ কৰিব পাৰে সেইটোও আমি চিন্তা কৰিম আৰু আমাৰ ভাল খবৰ যে অসম চৰকাৰেও এতিয়া ৰেজিষ্টাৰ্ড ক্লাববিলাকত 15 লাখ টকাকৈ দিয়াৰ ঘোষণা কৰিছে মই ভাবোঁ কাৰ্বি ক্লাব যদি তেখেতসকলে এপ্লাই কৰিছে তেতিয়াহ'লে তেখেতসকলে 15 লাখ টকা চৰকাৰৰ পৰা অনুদান পাব গতিকে
ফাউণ্ডেশ্যন ডে আৰু কাৰ্বি ক্লাবৰ গল্ডেন জুবলি খুব সুন্দৰ মুহূৰ্ত পবিত্ৰ দিনত কাৰ্বি ক্লাবৰ সকলো সদস্যকে মই শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ এই গল্ডেন জুবলি গান আৰু আনন্দ উল্লাস যাতে কাৰ্বি ক্লাবৰ আৰু অধিক উন্নত হ'ব তাৰ কাৰণে আমি Pardon, operasi Bukayan Karbi Club sekali na singkan Katalon. Je pining pe ningkan pokai baprang, using ko raket ho. Ningkan harap kresil kebra, doksir kebra pria ningkan. Baburan be tum kejapon te. Ramchandra Intiafan Maipu, lapen Omor Singh Intiafan Chunbang. Aku pe konsi Bukayan Karbi Club singpon. Lake Bukayanang bong kedo rong kathira longsi Bukayan Karbi Club hem tak ki. Lasi labangso Bukayan Karbi Club ke sing ko ke lapu heglo je palaso rong kathira rong sengdet api 1968 komolong piapan rong kathira sing pondet asa alang lipan rong asar pe pondet dan ti riso yang tum kacingrum nangi butang ju bala puta tingwai ting saya pan isi ahem kenang sot kusi Bukayan Karbi Club oso nak tekono lasi labangso non wang bom pen Bukayan Karbi Club piningan pokep mate sertalen aninkan lo lasi la sertalen aninkan karcho ji pan dak itung tirikano me keseng pon lake itung IM sujorong par lake mai puiglo lapen ni bari minti lake working president lo lapen chunbang ke kini tesong belo lasi rap chunbang dolo lapen ladak itung jopani itung katira pacetu Bukayan Karbi Club president Kelsing Pangcholo lapen chunbang talong kiri itung lapen ladak don mai pu sadili bedo lapen ladak dak itung Rongberong tak matela Bukayan tangkung ti vice chairman Sundor Ingkido Horen Ingkido Karen Ingkido dan pendang itu wikini dunia itu dan Serap itu terpensi ini labangso sayang ding kengkong lo ini labangso sayang ding lamakan tu sayang ding lo lapen laso pran Bukayan Karbi Club alun ji sar Sundor Ingkido ke topon itu pan nangodai lo laso alun sing itu Bukayan Karbi Club entem laso ji kengkong lo laso era di lamai tulpon lo lamai tulada di itu timur lo laso kirim timur tong di deparing ketong cilan lo labangso pi itu halo bangso masimbon mate nikat bokep kecop na Bukayan Karbi Club sertelen katalon masimbon laso simbon mate monumen labangke itu lokal MLA Dr. Numol Mumin mate Deputy Sikara Asam Legislative Assembly alang di hari dek berarti bangso lapen labangso hong jai lake baburan be panci panong poniglo masih labangso hong jai bangke alang licor piti rong parti adi dek berarti aku poniglo nasinon labangso pida tentang te hitung dah we kimia tum dah kapatu penedoji karbi matela solo tum dah kapatu dopo supin sungan dopo Dochale somar akhir sotupan dah bring competition mate azan ki hidupo napenda kizi te pate dopo ini aja ini namte kapen mo ani kang sam ado latang te umosing ki duntan amalin dopon po labang so dun kan amalin ke alang lisu po mate jogoding ki apan alang lisi labang so dun kan amalin po ini aja